Цхьа учебник ю, «История России» аьлла. ТӀаккха цу тӀехь 10-й класс, 11-й класс, ши учебник, цу тӀехь вай цӀера дахарх лаьцна хьахочу хенахь, тӀаккха вай реза дацара иза формулировкина. ХӀунда аьлча, да, оцу хенахь, дуьйна, обургаш хила хир бу. ТӀаккха Ӏедална реза боцуш нах хила хир бу. Тем более советский власть оцу хенахь дӀахӀоьттина дукха хан яц. Вай дедай даимна, дуьйна, мел буьрса Ӏедал долчу хенахь дин бахьанехь, Делан салам хуьлда цунна, Делан элчан суннат, вай эвлаяийн некъ бахьанехь шаьш чу бухкуьйтуш, тӀепаза бойуш, хӀаллакбеш, дуьйна, хьабаьхкина вай чохь вай дай бу, дуьйна, иштта, дуьйна, бала хьегна. Ну, хӀара современная история ю, тӀаккха истори тӀехь бакъдерг хила дезаш ду, дуьйна. ТӀаккха вай лераме Омрица Рамзан-Хьаьжи, соьга связе вале, ша в курсе вуй хаийта, и немедленно хийца дезаш ду, ма-дарра хила дезаш ду. Вай цхьа хӀума придумать дан дезаш дац. Нагахь санна ас ма-баххара оцу хенахь Ӏедална дуьхьал стаг ваьллехь, я обург хиллехь, уьш пӀелгаш тӀехь багарбала хилла. ПӀелгаш тӀехь багарбала болу нах бахьанехь дийнна халкъ цӀа ца йоккху. Вай, дуьйна, миллион, ши миллионный армеш, дуьйна, сдаваться деш, дуьйна, дехьабевлча, дуьйна, цхьа халкъа, къома цӀа ца йоккху, царах власовцаш олу. Нагахь санна вай воккхахь я Даудов, я Исрапилов, я Махмудов цхьаъ хиллехь, алахь царах, я Махмудовч ала, я Исрапиловч ала, дуьйна, ну никак, дуьйна, нохчийн къоман цӀе йоккхуш, дуьйна. Ас ма-аллара, вай мехкан Омрица, аса администрация президента, цига зӀене велира, эца Мединский шеца къамел дира, министр образования России волу Сергей Сергеевич Кравцов, цуьнца къамел дира. ТӀаккха иштта, дуьйна, вай санна цӀера баьхна, вайн гондахьара къаьмнаш, Тимирезовций, Коковций, важа Калмыки паччахь волу, дуьйна, Хасиковций, цаьрций связе ваьлла, шу в курсе ду йоккху хӀуманна? Шу реза долуш хӀума ду яра аьлча, дуьйна, уьш шу, дуьйна, шаьш категорически эцунна реза дац. Халкъа, къома масех стаг бахьанехь, и къам в предательстве обвинить деш, сотрудничестве с оккупантами, дуьйна, иштта нийса дац иза. Нагахь санна цхьамма дезертироваться динехь армера, эцу хенахь РКК хилла кхин, дуьйна. Иза къоман бехк болуш хӀума дац иза. Нагахь санна цхьаъ арме ца веанехь, иза къоман бехк болуш хӀума дац иза. А тем более, дукха 12 къам ду цу юкъахь всего, дуьйна, эцу хенахь, дуьйна, цӀера даьккхина, шен махка даьккхина. Шуна ма хаъара, Малгобекал сехьа ваьлла, дуьйна, немцо вац, я цхьа а нохчий, дуьйна, оккупанташца, дуьйна, сотрудничество дина аьлла, дуьйна, я доказательства, я факт яц. Российский Федерацехь лелаш закон ду. Если в 1944 году указ даллехь, вай къаьмнаш, дуьйна, боцу бехк тӀе а биллина, махкахь дохуш, то уже, дуьйна, 57-й годехь, 91-й годехь закон о реабилитации уже тӀаьхьадаьлла долу закон цийна, дуьйна, вай полностью, дуьйна, реабилитировать дина ду. Шаьш, дуьйна, эцу хенахь хилла долу Ӏедало вайна тӀехь йина йолу харцо, дуьйна, шаьш признать дина. Министр образования Российской Федерации, дуьйна, ша, дуьйна, чӀогӀа реза ву. Иштта хила дезаш ду. Мединскийс, дуьйна, шаьш полностью книгаш хуьйцур ю. Шаьш шайн вариант хьаяйта. Аша боху вариант, дуьйна, шаьш тӀе а юьллур ю, Рамзан Ахматовиче, дуьйна, бехк ца биллара, шаьш хӀара дӀадерзорг хилара, шайн бехк хилара, дуьйна, шаьш тӀелоцу, ца хьовсина шаьш, дуьйна, аьлла, иштта и къамел хилла, и дӀадирзина ду шуна.